Bob Pasg, dyn ni'n cofio am rabi Iddewig o Galilea yng Ngogledd Israel. Gafodd ei ddienyddio gan y gormeswyr Rhufeinig. Doedd y llywodraethwr Rhufeinig yn Jerusalem yn credu bod o'n euog o unrhyw drosedd a doedd o'n derfysgwr o fath na byd. Rabi yn ei 30au cynnar oedd o, ac mi roedd o wedi bod yn mynd o gwmpas yn cyhoeddi newyddion da ac yn iachau pobl a criw o ddynion a merched yn ei ddilyn o le i le. Weithiau roedd yna gannoedd a miloedd o bobl yn heidio i'w wrando arno fo, yn dysgu am dduw yn teyrnasu a sut dylai pobl ymateb i hynny. Roedd yn apelio at y werin bobl, y math o bobl oedd y sefydliad ddim yn ei licio nhw ac yn ei diastyru nhw. Ond mi roedd o bob amser yn apelio at y bobl hynny. Pobl o bobl eraill ddim eisiau byd i wneud efo nhw. Mi roedd o'n gallu bod yn feirniadol iawn o bobl grefyddol. Pobl oedd yn falch i bod nhw yn well na pobl eraill. Ac ydy llwyddo i obsetio'r awdurdodau crefyddol o'r dechrau cyntaf i'r graddau bod nhw wedi penderfynu 2 flynedd, 2 blynedd ynghynt bod nhw eisiau ladd o. Ond pam cofio am y dyn yma? Be oedd mor arbennig am hwn? Mi roedd gweld Iddewon yn cael ei croeshoelio yn y ganrif gyntaf yn beth digon gyffredin, yr Rhufeiniaid yn croeshoelio pobl o hyd ac o hyd. Be oedd mor arbennig am Iesu? Ond mae Cristnogion cynnar yn credu fod rhywbeth cwbl arbennig wedi digwydd pan fuodd Iesu farw ar y groes neu tu allan i waliau Jerusalem. Fod yna rhywbeth goruwch naturiol wedi digwydd. Ac mae'r Efengylau yn cadarnhau hynny. O ganol dydd hyd 3:00 y pnawn, aeth hi'n hollol dywyll drwy'r wlad i gyd. A dyna'n union pryd wnaeth y llen oedd yn hongian yn y deml rwygon i hanner o'r top i'r gwylod. Roedd y ddaear yn crynu a'r creigiau'n hollti a chafodd y beddau i hagor. Ond yna rhywbeth mawr yn digwydd yma. Oedd yna dywyllwch go iawn, nath llen y deml rwygo o'r top i'r gwylod, fuo na ddaeargryn, os do, mi roedd yna rhywbeth cwbl arbennig yn digwydd y fama. Nid jyst dyn oedd wedi bod yn pregethu be oedd o'n gredu oedd yn iawn, oedd Iesu. Mi roedd o'n ddigwyddiad goruwch naturiol. Ydyn, mae Cristnogion yn credu fod yna rhywbeth cwbl unigryw wedi digwydd pan fuodd Iesu Grist farw ar y groes neu. Ydw i'n siarad nonsens? Mae'r apostol Paul yn ei lythyr at y Corinthiaid yn cyfeirio nôl at y neges gyhoeddodd o pan ath o i'r ddinas honno gyntaf. A dyma mae o'n dweud, frodyr a chwiorydd annwyl, nid dawn dweud slic ar ryw areithiau clyfar gawsoch chi gen i pan o'n i'n cyhoeddi beth oedd cynllun Duw i chi. Ro'n i'n benderfynol mai dim ond un peth oedd i gael sylw, marwolaeth Iesu y Meseia ar y groes. Ac ychydig yn gynharach, mae o'n deud peth fel yma. Mae'r neges am y groes yn nonsens llwyr i'r bobl hynny sydd ar y ffordd i ddistryw. Ond, i ni sy'n cael yn hachub, dyma'n union lle mae grym Duw ar waith. Wrth allan yr Efengylau, mae yna un peth yn gwbl glir. Oedd Iesu'n gwybod yn union be oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo pan fydde fo'n mynd i Jerusalem. Aeth Iesu ar 12 disgybl i'r naill ochr i ddweud wrthyn nhw beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo. Pan gyrhaeddwn i Jerusalem, meddai, bydda i mab y dyn
yn cael fy mradychu i'r prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith, byddan nhw'n rhoi dedfryd marwolaeth arnai ac yna'n fy'n rhoi yn nwylo'r Rhufeiniaid. Bydd yr rheini yn gwneud sbort ar ymhenni, yn poeri arnai, yn fy chwipio am lladd, ond yna, 2 ddiwrnod wedyn, byddai'n dod yn ôl yn fyw. A mae o'n mynd ymlaen yn nes ymlaen i ddweud yn union be di arwyddocâd hynny. Des I meddwl fo fel gwas I aberthu fy mywyd mwyn talu'r pris I ryddhau llawer o bobl. A mae'r gair nes sy'n cael ei gyfieithu talu'r pris yma ne, pridwerth ydy'r gair yn yr hen gyfeithiadau. A mae o'n golygu, mae'n cyfeirio at geithwas yn cael ei brynu'n rydd, rhywun oedd yn gaeth yn cael rhyddid am y tro cyntaf. Oedd y Pasg Iddewig yn dathlu rhywbeth oedd wedi digwydd dros 1200 o flynyddoedd ynghynt. Mi roedd Duw wedi rhyddhau cenedl Israel o gaethiwed yng Ngwlad yr Aifft. Ac mi roedden nhw'n lladd oen neu fynd gafr I ddathlu be oedd wedi digwydd, I gofio'r gwaed yna oedd wedi cael ei beintio ar y drws I amddiffyn nhw rhag y dinistrydd oedd yn mynd I ladd cyntaf anedig yr Aifft. Dyna di arwyddocâd geiriau Ioan Fedyddiwr pan ddudodd o. Drwchwch, dacw oen Duw sy'n cymryd I ffwrdd bechod y byd. Ac yn ei lythyr at yr Rhufeiniaid, mae'r apostol Paul yn deud fel yma. Duw sy'n gwneud y berthynas yn iawn, dyma di rhodd Duw I ni am fod y Meseia wedi gwneud popeth oedd I angen i'n gollwng ni'n rhydd, trwy ei ffyddlondeb yn tywallt ei wlaed. A mae Iesu hun wedi deud, yn Efengil Ioan yr 8fed bennod, credwch I fi, mae pawb sy'n pechu wedi ei gaethiwo gan bechod. Dydy ceithwas sy'n yn perthyn i'r teulu mae'n ei wasanaethu, ond mae'r mab yn perthyn am byth. Felly, os ydy'r mab yn eich ryddhau chi, byddwch chi'n rhydd go iawn. Gwrandwch ar y geiriau yma gen yr apostol Paul. Mae o'n dweud fel yma yn ei lythyr at yr Rhufeiniaid. Ydych chi'n di deall, meddwl fo? Mae rhywun yn gaeth I beth bynnag mae'n dewis I fyddhau iddo. Felly, y dewis ydy, naill ai pechod yn arwen I farwolaeth, neu I fuddod yn arwen I berthynas iawn gyda Duw. Diolch I Dduw, dech chi wedi troi o fod yn gaeth I bechod I fod yn nifydd I beth mae Duw wedi ddysgu chi. Dech chi wedi rhyddhau o afael pechod a dod yn weision I beth sy'n iawn. Marwolaeth ydy'r cyflog mae pechod yn ei dalu, ond mae Duw yn rhoi bywyd rhagwyddol yn rhad ac am ddim I chi, o achos beth wnaeth yn harglwydd ni, y Meseia Iesu. Ydy, mae'r Pasg yn bwysig I bob un ohono ni heddiw I chi ag I fi. Mae'r groes fel croesffordd. Pan ydych chi'n dod ati, mae rhaid I chi ddewis pa ffordd I fynd. Mi ddaru Iesu godi o'r beddne go iawn. Mi roedd y bedd yn wag. Os nad oedd y bedd yn wag, y cwbl oedd rhaid i'r Rhufeiniaid I wneud, oedd rhoi corff Iesu Grist ar bolyn yn gyhoeddus I bawb I weld o mwyn lladd y sibrydion I fod wedi dod yn ôl yn fyw. Ond y ffaith ydy, fe ddath Iesu Grist yn fyw. A wyddwch chi be? Mae o'n rhoi gwahoddiad I chi ag I fi I rannu'r bywyd yna hefo fo.